Eh, Ki, udah duluan aja lu di sini. Eh, lu Juk. Enak bener ngomong-ngomong itu ngepush. Iya nih gua, dari tadi ngepush. Ikutan lah gua. Ayolah main bareng. Ayo, ayo, ayo. Bang, es bang, satu bang. Gila lah. Tuh, si cewek cakep betul. Gila sempet tuh. Ah, ilah. Bentar, Pak. Rokok, rokok, rokok. Ah. Rokok. Ah, enak. Bang, Apa sih? Rokok gua habis. Bagi gua rokok dong. Eh, buset, emang yang semalam beli 3 bungkus habis itu. Saya mau ngobrol, Bang. Eh, gimana sih? Bocah yang Lu yang rokok sih minta mulu. Hanya. Oh, iya. Iya. Iya itu. Sekolah lagi pada di warung. Makanya. Ayo, Ide bagus tuh. Ayo, beli rokok. Siapa takut? Ayo. Kopi bawa. Eh, set, iya, ntar lu nih, ku bawa. Buset, enak banget ini. Masih ada 4.000 itu. Gini, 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 bantuin gua. Ayo, ayo, ayo. Es gua mana sih nih? Aduh. Hei. Waduh, lah enak-enakan nongkrong di sini. Ada apaan nih, Bang? Lu emang kagak tahu di sini tongkrongan gua? Lah saya mah cuma nongkrong doang sih, Bang. Kagak ngapa-ngapain. Waduh, macem-macem deh sama kita. Lu ada duit? Kagak ada, Bang. Lu Kalau ada gua habisin lu ya. tuh. Jangan, ya, jangan bohong ya. Periksa, periksa, periksa. Jangan sampai anak-anak buah gua yang kata. Jangan bohongin gua lu. Oh, bangun lu. Bangun, Bangun, bangun. Jangan, Bang. Kalau lu bisa, Bang. Oh. Kenapa duit ini? Lu mau sama gua ya? Itu buat beli es, Bang. Gua habisin lu. Awas lu, mau sama gua lagi lu. Ampun, Bang. Lu tiap kemari lu, bayar lagi lu. Ada, ada. Tumben-tumbenan ya. Ini hari bawahnya, hawanya panas banget. Masya Allah. Lah, si Duki. Lah, kenapa tuh Duki? Duki, Duki, Duki bisa aku kenapa bisa begini? Duduk, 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 duduk. Habis babak belur, mengapa mulanya? Gak apa-apa, Kai. Tadi gua habis dipukul sama Bang Rojak. Bisa mengapa lu kagak lawan? Aduh, ya lu kan tahu sendiri, Kai. Anak buahnya dia pada gede-gede banget. Lah iya ya, yaudah begini biar bagaimana nanti sore lu ngikut gua ya. Kita kemana, Kai? Belajar silat di sanggar gua. Waduh, kagak ada, Kai. Lu kan tahu sendiri gua kagak ada bakat di situ. Kan lu belum coba, coba dulu. Ya, biar bagaimana? Kan gua bukan buat siapa-siapa, buat lu juga. Nih kalau kayak begini, siapa yang berita? Lu kan. Udah, Kai, nanti malam gua kabarin dah, Kai, kalau gua bisa. Ya udah, kalau kayak gitu sekarang lu gua anterin pulang. Udah, ayo, Kai. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Lah, ya Allah, lu nggak bisa begini sih tuh. Tapi udah, Iya. kita ambil obat dulu ya. Kenapa bisa jadi mulai begini? Ya Allah. Aduh, aduh, pelan-pelan ya, pelan-pelan ya. Ini udah pelan-pelan nih. Duh, Aduh, mengapa begini, tolong? katanya tadi ayah lagi nongkrong, Terus kenapa? dipukul sama Bang Rojak ya. Ya Allah, makanya lu kalau misalkan abis pulang sekolah, lu pulang sekolah apa dong, jangan nongkrong mulu. Kan kalau kayak gini, lu yang sakit. Iya, maafin ayah. Lu juga yang repot tuh, ngomong tuh. Aduh, Udah, udah, lu kamar mandi deh sana. iya. Bersih. Eh, Ya Allah, apa jadi begitu sih tuh anak ya? Besok gimana ya? Kalau semisal gua ketemu Bang Baron lagi, jadi kepikiran gua. Buset. Tong. Babe. Buset lagi bengong aja. Ntar lu kesambet aja. Ah, elah. Tong, Ya, Be. ini lu udah cerita semua ke Babe. Cerita apaan, Be? Ya ilah katanya lu habis dipalakin sama si Rojak, lu dipukul. Emang bener? Bener sih, Be, tadi siang. Wah, bener-bener tuh anak. Tapi lu nggak usah khawatir. Lu lihat aja, orang begitu pasti kena batunya, Tong. Ah, ngomong-ngomong lu emang kagak ada niatan buat latihan silat? Pas banget tuh, Be. Tadi teman Aye ngajakin belajar silat. Cuman kan Babe tahu sendiri. Aye kagak ada bakat di silat. Buset, pakai nanyain bakat. Ah, lu yang namanya ada kemauan mah, Tong, lu udah pasti bisa. Lah lu latihan silat mah anak Betawi kudu bisa silat. Nah, jangan dengerin dong apa kata babe lu. Eh, udah ngapain sih belajar begituan? Ntar kalau lu udah bisa lu sejagoan. Tuh. Ini aki-aki didengerin. Yah, malu. Lu belajar silat mah bukan buat jago-jagoan. Lu belajar silat, lu banyak temen, lu olahraga, lu lestariin budaya supaya itu silat kagak punah, tradisi emang kita orang Betawi. Lah bapak mah ngedukung banget kalau mau latihan silat. Jadi babe ngerestuin Aye buat belajar silat, Be. Kalau bukan ngerestuin lagi, bapak mah udah dari dulu ngerestuin lu buat latihan silat. Yaudah, Be, besok Aye kabarin temen Aye biar besok Aye diajak belajar silat, Be. Nah begitu, bapak demen dengernya. Tong, ini udah malam. Dah, sekarang lu masuk dah. Lu tidur, lu istirahat. Jangan lupa lu wudhu, Ya, Be. lu sholat, ya. Ya, Be. Yaudah, Be, Aye masuk dulu, Be, ya. Ya, dah. Nah, ada-ada aja. Anak muda zaman sekarang kelakuannya masih ada tukang palak. Aduh, panas banget ya. Jam berapa ini? Busak, kan jam 1. Pantes juga lagi sedang panas. Kayaknya muka itu. Agak mau turun. Kai. Eh, Jo, buat tes apa kali? Ngomong-ngomong, gua mau ikut dong latihan silat sama lu. Ah, yang bener lu, kemarin lu gue tanyain kagak mau. Bener, Kai. Gua udah izin juga sama babe gua. Gua juga udah dibolehin juga. Nah, yang model begini nih gue demen nih. Ya udah, biar bagaimana nanti abis maghrib lu gue samper. Kita latihan di sanggar. Oh, gitu ya, Kai ya. Ya, Udah, yuk, Kai, kita jalan lagi. iya nih emang hawanya lagi panas banget. Yuk. Nah, alhamdulillah akhirnya kita sampai juga di sanggar. Nih Juki, sanggarnya, tempat kita latihan silat. Tuh, lu lihat dulu latihannya modelnya begitu. Ayo kita masuk. Aduh, Kai, gua kagak enak, Kai. Lah, kenapa make kagak enak namanya orang mau latihan? Ya udah, nyok, kita masuk. Udah, ayo dah. Hup. Nah, lu kuda-kuda lu kurang rendah. Hup, Assalamualaikum, Cang. hup. Waalaikumsalam. Buka. Maaf, Cang. Ayah telat. Nih, begini, Cang. Jadi nih ayah tadi habis nyamper teman, katanya dia mau belajar silat di mari. Coba dah Cang tegesin lagi. Dengerin dong, pengen belajar silat di mari. Bener, Cang. Apa lu udah ngomong bapak lu? Udah, Cang, tadi ya udah ngomong. Baik dan tong kalau emang lu udah ngomong. Sebab apa? Sebab harus kudu ngomong, bapak lu kudu tahu. Jangan sampai lu keluar malam, niat lu pengen belajar silat, bapak lu nggak tahu, dikiranya lu kemana. Iya, Cang. Bener lu pengen serius belajar silat? Terus, Cang, ayo mau belajar, Cang. Sekarang gue tanya dulu tong, yang namanya silat, gue ngajarin anak-anak bukan buat berantem, lu paham? Paham, Cang. Gue ngajarin anak-anak biar pinter. Kalau lu paham, ya udah dah, bukai. Ya. Lu pemanasan dulu. Oke, ayo Juk kalau kayak gitu kita pemanasan dulu. Ayo lanjut lu. Hup. Hup. Nah ini kuda-kuda lu kurang rendah nih. Hup. Hup. Nah ingat ya Tong ya. Silat lu gunain bukan semena-mena lu buat jadi jagoan. Tapi lu inget juga ibadah lu. Sholat 5 waktu jangan sampai lu tinggalin. Lu paham nggak? Paham. Ayo lanjut. Hup. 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 Nah, udah cukup dah. Sekarang lu istirahat dah. Biar gantian ya masih muka sama temennya. Iya, Cang. Yuk, Ustaz, yuk. Ayo, Kai. Oh iya, Cang. Sekarang giliran lu nih sama temen lu. Gimana, Kai, pukulannya, Kai? Jadi kita masang kuda-kuda dulu nih, Juki. Kuda-kuda. Nah, ini lu ikutin gua ya, lu perhatiin gua. Ini kaki lu buka. Buka. Tangan lu pasang di dada. Hup. Iya, Cang. Nah, kuda-kuda lu kurang rendah, Tong. Rendahin lagi. Segini, Cang, pas gak? Nah, pukul. Hup. Pukul lagi. Hup. Pukul. Hup. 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 Nah, ini dasarnya, belum jalannya. Ntar gua kasih jalannya. Ya, lu paham? Paham, Paham, Cang. Cang. Nah, semuanya gue bilang ini, kembali lagi yang namanya kita belajar silat. Gue selalu bilangin bukan untuk berantem, tapi kita belajar silat untuk jaga diri. Tapi selain kita belajar silat, tentunya juga kita beribadah juga kudu taat. Sholat 5 waktu jangan pernah lu tinggalin. Lu paham semua? Nah, sekarang karena udah malam, sekarang boleh dah lu pulang. Ntar malu nyariin lagi. Ya. Ya, Jang. Jadi, Jang, ayo balik, Jang. Ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, lu, Tong. Iya, Jang. Waduh. Tong, yang namanya Salim itu mah di hidung, bukannya di sini, tapi yang bener itu di hidung. Sekarang lu ulangin dah. Ayo, Jang, maaf, Jang. Nah, begitu. Jang, ayo pamit, Jang, ya. Ya udah, kalau begitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, semenjak anakku belajar di sanggar dia jadi lebih baik, rajin sholat. Bang, lu ngopi. Abang, abang. Lah belum. Lu tau sendiri kan dari tadi gue diem aja, mana kepala puyeng banget lagi. Lu pada punya duit emang nawarin gue ngopi. Itu dia bocahnya. Ya, ilah, ilah. Lah, itu duit kemarin lo. Nah, iya itu. Ayo, terus sampai yuk. Sampai yuk, ayo. Bang, bocah yang kemarin, Bang. Iya. Duh, coba lu palak, kita palak sekarang. Sikat, Bang. Ayo. Ngapa nih, Bang? Mana jatah gue yang sekarang? Kagak ada, Bang. Lu bohong lagi sama gue ya? Beneran, Bang, kagak ada. Lu kalau bohong kan lu tahu akibatnya sendiri. Bener, Bang. Ayah. Mending sekarang lu serahin aja duit lu. Nah, Lu mau gua gebukin kayak kemarin? ayo. Beneran, Bang. Kagak ada. Bang, Bang, biar urusan gua, Bang. Ya, begini. Ayo dah, lu ngurusin dah. Waduh. Eh, saya gue kunciin. Lagi lo. Berdua nih, Bang, yang mukul. Ya. Kupo. Buset deh, bener lah. Ini juga gede doang. Awan. Gila. Jatuh gua. Yang ini, Bang. Tangkap lu. Pukul nih. Rasain nih. Jatuh tuh. Ayo. Ini, Bang. Ambil duit, Bang. Ampun, Bang. Udah jadi sih lu. Gini enak biar gua gak capek ributnya. Ampun, Bang. Hati lu. Lu angkat, Bang. Aduh. Ayo dulu. Ayo, Bang. Main nih, bukan ntar malam di topi miring tuh. Udah berapa tuh sebotol dua botol. Wah, Dari bocah. banyak. Apa sih? Eh, kakeknya sakit banget nih. Eh, deh lu mah ada-ada aja. Kayaknya besok ayo kagak nongkrong dulu dah. Mau kaki ngapa sih itu? Itu tadi gara-gara nendang bocah. Eh, deh. Lu begitu. Kayaknya besok ayo ngurut lu ngurut. Oh, ke Haji Naim lo. Ya Haji Naim, Haji Naim, duitnya kan kagak, Bang. Iya, ya. Itu sarang potek. Nah nih, ada 15 nih. Tuh, mau kasih lagi. Iya, dapat sebotol doang lagi tuh gua. Ah, Ayo udah. wonderin sono Haji Naim. Ketemu lagi di latihan malam hari ini. Sekarang sebelum kita memulai latihan, kita berdoa. Berdoa dimulai. Selesai. Assalamualaikum, Cang. Waalaikumsalam. Eh, lu Juk. Cang. Waduh, Juk. Ngomong-ngomong muka lu ngapa pada bengep begini? Lu berantem? Kagak, Cang. Ini tadi ayah habis dipukulin sama gerombolannya Bang Rojak. Waduh, yang bener lu. Bener, Cang. Waduh, kalau begitu lu kudu gua ajarin kunci-kuncian ini. Ya udah. Sekarang lu ikut dulu dah latihan. Ntar lu terakhir gua ajarin. Baik, Cang. Samukul. Hup. Hup. Biar keker. Hup. Kuda-kuda jangan sampai tinggi. Hup. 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 Nah, cakep gitu. Hup. Hup. Mata ke depan. Hup. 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 Nah, cukup cukup tong. Sekarang lu bertiga boleh istirahat dah. Iya, Cang. Ya udah, lu Juki, Iya, Cang. sekarang gua ajarin lu gimana cara buka kuncian. Iya, Cang. Sekarang lu pukul gua. Pukul, Cang. Hup. Hup. Aduh. Aduh, jangan. Sakit, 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 sakit. Lu paham? Paham, Cang. Sekarang lu tendang. Neng, Cang. Aduh. Begitu tong. Siap, Cang. Lu inget, lu harus tengetin apa yang gua kasih. Ilah, tuh si Mia-nya tuh, wah, ilah ilah. Susah banget ngepus atas doang nih. Ngapa sih? Usia lu mah main HP mulu. Ilah. Bang, itu si Jape sakit. Ini mah ngapa dia mah? Orang yang sakit. Lu tanyain kayak gimana itu dia kabarnya. Jangan sampai nggak nongkrong mulu begini. Ah, ilah kalah kan gua. Ngapa sih? Ah. Lagi orang sakit mah tengokin. Kita sebagai temen tengokin. Lagi Lah kan lu nya masih sibuk mulu. Iya juga sih. Gue juga khawatir dikit nih sama dia nih. Bagaimana juga kan sudah kawan kita, kawan sejalan kita. Bener, Bang. Cuman tuh gue rada gedek sama tuh bocah. Emang bener-bener gara tuh bocah, Bang. Kalau ketemu gue mau habisin nih. Aduh. Moga-moga nggak ketemu lagi sama Bang Rojak. Bang Rojak lagi. Baru juga gue omongin. Oh, mat. Ya, Bang. Oh, bocah yang kita lagi cari no. Makanya, ayo kita kejar yuk sana. Ayo kita mau habisin yuk. Kita habisin. Oh, mana lo? Mana? Ampun, Bang. Sini kerja yuk. Jangan, Bang. Tongkrongan kayak sini. Eh, sini. Bang, bawa. Udah saya nih. Ayo, Bang. Lagi, Bang. Kita lawan lagi, Bang. Ini berdua, Bang. Ayo. Mau kemana lu? Mendingan sekarang lu berdua tobat. Sekarang lu ikut gua ke rumah RT. Ayo. Ya ilah, lagi. Mana RT bapak gua?